Ini namanya ngorok dengan elegan. Kalau elegan gitu. Terus kalau ngoroknya ugal-ugalan. Kalau ngorok kalem, ngoroknya kalem, Ip. Oke gitu kalau ngorok kalem ya. Kalau ngoroknya kena metal. Ini karena kan tuh kan kalau nyanyi ngorok. Ekegami kalau ngoroknya. Kalau ngoroknya cowok cool, Ip. Ini kan tidurnya gini nih. Kalau ngoroknya, Cool. ya cowok cool ya, ngoroknya gitu berarti. Makanya dia kalau cowok cool dipoto tetap begaya dia tidur. Makin ini ya dia ya, makin cool. Kalau ngorok ngambek ngambek gitu. Muka susah mukanya dibuat bete kalau nggak bete. Ya kan ngoroknya lagi. Sekali-sekali gitu aja. Karena lagi ngambek ya, jadi ngoroknya cuma gitu doang. Ada lagi kalau ngoroknya sambil marah.